12. veebruar 2011 Wayne Rooney käärid Manchester City vastu. Ma seda kommenteerisin koos Risto Sarapikuga. See röögatus oli või? Kommentaatori boksis olid ratastega toolid. Ütleme, lauast seinani oli rohkem maad kui sinna nurka. No selline paar meetrit. Kui see Rooney selle värava ära lõi, mõlemad hüppasime püsti ja toolid ühe korraga raksatasid tagumisse seinega. See oli väga vägev hetk.